Assim, seja bem-vindo a mais um podcast Pode Bem, by Mega Force, a energia que tens. Hoje eu tenho enorme prazer de receber ali Jay Moreira, ele que é nosso convidado ali para o podcast de hoje. Jay, um prazer imenso ter ali no estúdio Rádio Cidade. É um prazer ter ali, um daqueles artistas que muitos cabo-verdianos gostam de Bucurufo, gostam de boas mensagens que sempre yeah. passa para nós e para o mundo também, de uma certa forma. E Jay, mas antes de começar com música, aquela música que tudo cabo-verdiano gosta, para aquele, aquele tempo que sempre bem de ouvir, aquela música no Starouro. No Starouro que também na tudo noitadas, no topo aquela música sempre tapudo. É, contar um bocadinho sobre isso. É feito mesmo para aquele momento. E é feito para nós quando não era mais jovem. Mídia não, mídia está. Quando não era mais jovem e realmente te retrata um pouco de nós emoção, né? Como jovens ao que está sair para a noite. É que a mesma coisa de que depois passar uns anos, é que agora era muito mais. A energia era mais show. Era mais show? Yeah, não tinha mais, tinha mais brilho que ele assim, né? Bons tempos. Bons tempos. E como é que foi grava aquela música com o grupo da Bless? Ué, aquela música inicialmente seria minha, acho minha, sim, seria minha primeiro single a solo. Ele que Jason também começava mesmo. Mas pelo facto de depois que música por acaso tinha aquele brilho, né? E minhas colegas de grupo fica logo incentivado a entrar na álbum, ali entra na single e para partir de lá e minha ideia inicial e fica um bocado descansa e depois que não faz um álbum a partir dessa música ali do rolador para morrer realmente antes de música gravar já está espalhava. Então, tendo em conta que no dia não lutar eu, então deixa ver, então não faz mais um álbum e não inclui aquela música ali e deixa ver como vai ser depois de saída, né? E foi incrível, foi incrível, não, nunca tive como pegar. E não arrastar. E numa altura que era que tinha YouTube, que tem gosto, a gravação era diferente. Contaram-me como que foi grava essa música. Ah, não existe. Eu não sempre, por acaso, nós era um grupo de seis que era trabalhadores. E nós está sempre apoiavam com o companheiro e não tinham trabalho, por acaso trabalho, não trabalhar junto. E aquele investimento não tinha 16, 18 anos, alguns 17, alguns 20. Mas era só jovem mesmo? Só jovem. E não trabalhava e não investi todo o nosso trabalho na nossa ida ao estúdio, não paga um estúdio profissional e não grava esse. Então o primeiro vencimento bem. Bem, vai tudo para. Vai tudo. É, vai tudo para esse som ali. E pronto, sempre não investe com intenção de um dia terá. A mim sempre foi, sempre me penso assim, quando a minha primeiro CD que, o primeiro cassete que grava, não falei, é impossível gosto em volta para trás. Minha voz já está, letra, o que influi já está, se é erro ou não já está, é impossível. Principalmente ao que entra nas rádios. E não consigo entrar na rádio, não que tem desistência agora, pelo menos na mim, tarde demais. E a partir de lá levo a música, não levo a música a mim principalmente, minha intuição fala, man, mantém que acredita uma música um dia terá. E aquela música ali, ganhou algum dinheiro? Dá Tive retorno, retorno? Dá no dinheiro é para não comprar seis microfones, Shure, seis microfones, dá dinheiro para comprar um máquina, um MPC, vindo de Canadá, um dos nossos produtores do Canadá, mandaram um MPC que um está a fazer batida, e dá-no dinheiro para aquele que acho que não ganha uns 500, acho que não chega, sei lá, que naquele tempo, né, e tudo dinheirinho era bom, né, não, não, não te guardava, né, na lata. 500 escudo cada CD, não, a minha lata fica cheia. E a minha era de que que tá, qualquer tem coisa direito, não tem foi para cultura alguém. Agora tem que tem ainda fica a canhar. E a minha era de que está empolgado na banda e não tinha parte de capoeira também, os amigos tudo comprando, bairros tudo comprando. Não, não consegui pôr CD na FNAC e na FNAC se vende tudo e até que termina. Pá, não ganha um bom dinheirinho que dá para não acreditar, mas é possível. A única coisa que não falha foi Nu dibia insistiba em ser más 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 profissional, ou seja, más em parte marketing e em termos em termos promoson. La ki nu fadja. Pamodi ó ku ta tene un produtu asi ki di repenti spadja, no nu dibia pensaba em termos di promoson, em termos di di empresa, né? Nu dibia pensaba nes parti li. No nu pensa so na parti di kanta e di e di mostra ma é nos ki kanta E di bazofia na lugaris, mas nu falta-nu kel parti di empresarial ki nu ka invisti la ki fadja-nu. Talvez inosensia, né? Ah, nu sta nobu inda, nu sta nobu. Ah, e, mas prontu, ami pratikamenti oji en dia, pasadu várius anu, N fla ma é ka fásil, prinsipalmenti ora ki di repenti bu ta surji ku ideia novu, di repenti ta torna viral, memu kes empresas ki staba abituadu ku kes stilus di múzika, es mes ta spanta, ta fla, mi N ka speraba kel-li. Nton no nu spanta, ningen ka speraba ma no nu ta surjia. Nu surji, nen no nu ka sta preparadu. Mas tudu é ku preparason i tudu é akriditar. E e pronto, e houve uns ki ka akredita mas, ami N akredita mas, ami prinsipalmenti mi ki kantu o ku ta ben un kriason ne, ami N ta sta N sta detadu kantu kel kriason ben ami dja N ranja un un refron riba di kel beat ki mi N fazi, dja N ranja un refron e dja N sabe di kuzé ki N ten papia na kel múzika li, ami em 3 ora refron dja sta prontu, 3 ora da manhan. N fla, ami, prinsipalmenti mi ki N fla, na, é inkrível. N tive sorti, N ta xinti sortiadu, sortudu i ami sénpri N xinti ma ma é pusível ser un, né, sei lá, ser un, ser un dia i ganha dinheru na múzika i kria un inpréza di múzika i, epá, i ser un más un inpréza di múzika. É pusível. Tive numa altura ki foi na tudu festival nu ta odjaba Jay ta atuaba ku grandi susesu o ki N txiga la, festa, tive Somi ne, entre otus, Eli, Eli ki un ki senpri ki nu baba tudu festival nu ta atxaba Jay ta kantaba i tanbe Jay ganhaba tanbe un di kes premiu na CFMA tanbe undi ki. Ganha tudu, ganha 3 premiu, tudu. Mas, yeah, sim. Em kel momento, foi, foi feliz, bu staba feliz mesmo na. Kel momento, na kes altura? N staba, N staba feliz, N staba empolgado, N tinha, N sabia ma, ma dja N ata venceba, né? Nha objetivo sempre foi djuda nha família, djuda kumpra un kaza pa nha mãe, kumpra tudu kel pobreza ki mi N pasa na Portugal. N fla, asi N ta konsigi. E realmente kel parte ku ta fla múzika podi da. I pode da dretu i pode i pode aprovetandu públiku sa ta gosta di bo i povu sa ta obiu, N persebe ma ya, é kel mumentu li ki N debe gosi apusta ma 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 si múzika da i N ta realiza nha sonhus né. Mas mi só ka ta da, afinal só mi afinal ka ta da, mi só ka ta da, ou seja, mi N faze nha parti, Mas, e nha parti N faze é kel parti más difísil kel akredita na múzika kriolu, akredita na nha língua kriolu, akredita na rap ki era difísil. Tudu kel-la N konsigi. Agora, faltaba go havia un pesoa ki ta fla, gosi di mesmu forma ki Jay akredita tanbe N ta atxa ma ma N debe akredita ma rap ta da sima Jay a mostra i i Jay dja konsigi sta na festival. Dja konsigi ser kabesa di kartaz di festival, dja konsigi volta se pais, ami tanbe N ta akredita ma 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 Jay ta konsigi ser un dus reprezentantis na mundu na ku si stilu. N ta apusta, N ta invisti dinheru, N ta apusta komu deve ser, N ta ranja studa, N ta djuda Jay pa kontinua si trabadju i pa pa otus ki ben Pa tantu artista i tantu promotors ou tantu produtor produtors pa N debe faze o mesmu tipu di trabadju so ki ami N atxa N xinti ma N faze ami N txiga N konsigi faze so kel nha da nha másimu mas falta otus kel otu ilimentu pa da si másimu pa pesoas komu mi sta transforma tipu na kel tipu país Nigéria. Pamodi es tene tudu ses artista dretu e es ta kanta sima nos. Es tene stilu sima nos e melodia nu tene tanbe sima es. Nton es sta na top, es konsigi e nton atxa ma e es kanta ses lingua. Nton atxa ma deveria sima Jay. Akredita ma deveria tanbe devia un produtor ki ta akreditaba sima mi pa nu sta na mesmu nivel, mas kel-la ka kontise. E acho kel-la ki foi un un dos falhas e sa ta kontise gosi. E no mumentu tanbe no stive ta ta kunpanha uns uns tempu bu fazeba un post ki jera txeu pulemika ki bu fala de de alguns kuzas. Staba algun magua por ditras de. Na nha na nha ideia, inda onti N sa ta papiaba disu, na nha ideia é si, ami N ka ten ki sta ku ku algu dentu nha kaza ki N sabe ma kel algu, pamodi kel algu faze-m mal nau un anu, nau dos anu, nau tres anu, sa ta faze-m faze-m mal duranti seis anu i N ten prova disu. Nton, pratikamenti kel-la é un sinblu di U algu ku tene dentu bo ki sa ta fazeu mal ki ki é ka dretu, ki nhos xinti ma é ka dretu, ka bu ka bu guarda dentu la dentu bu kaza, bu ten ki manda fora. Ami foi un foi un sinblu ki N mostra é si algu fazeu mal i prinsipalmenti algu ki bo bu ta kridita ki é na muzika i bu ten fé ma un dia bu muzika ta odjadu na mundu, bu ten ki linpa tudu ke ki tudu ke ki ta ta fazeu mal, nau so ami. Mas a otus, pamodi di mésmu forma ki N sabe ma kel kuza faze-m mal, ma kel, ma tudu kel, kel anbienti di prémius, di midjór di kel-li, sa ta faze-m konfuzon. Pamodi, pur izénplu, lógu a sigi ki N ganha kes 3 prémiu, N tive olhus di raiva kóntra mi, ô seja, di artistas ki ka konxeba mi, Dentu Kabu Verdi ki tudu algen adoraba mi ta odjan komu komu kenha es gaju li el modi ki el txiga el ta ganha anos ki nu tene tudu tudu algen konxenu so ki es ka sabiaba kuze ki sa ta pasaba na na Kabu Verdi realmenti es txiga na Kabu Verdi pamodi kel inventu kel inventu di di intrega di premius ma ami dja N staba li sen inventu. Ami N ben di mi pa mi, nu nu ben mi ku 6 norueguês, nu fifka na un na un apartamentu na un na un apartamentu na Rei di Chão, nen ka foi hotel, ma nu entretantu nu faze 3 spetaklu na 3 dia siguidus. Nton ami N fazeba txeu i i i N konsigi pô algen sta txora, ami N tanbe N txora. Nton é é injustu algen dipôs di N ganha 3 3 prémiu N tive artistas ki ki julga-m pamodi N ganha kenha é mi i tal. Kel-la dja N fika lógu maguadu N fla é ka kel-la ki N krê na múzika. Dipôs dipôs di di ma pasa 4 dia parse un inpreza fla não N krê trabadja ku bo. Ami ben un inpreza ta trabadja ku mi di repenti N ta resebe so pamodi Ami é amigu di tudu algen, N ta resebe email ta fla, Odja, kuidadu ku kel inpreza la ku sa ta trabadja. Ami kel nunka N ka konxe, nunka N ka speraba ma ta kontiseba na Kau Verdi. Ami N ben Kau Verdi, so tudu algen ta gosta di mi. Nton N sta li pamo múzika. Nton, ah, kuidadu ku kes algen la, pamodi kel kes algen el é ka bon algen. I prinsipalmenti di un pesoa ki ki ami N konxe-l, N odja-l, dja N konvive ku el meia, dos, tres, kuatu óra, dja N dja N oia ki tipu di personajen i pesoa el é, el sta ta ben pô-m pa N afasta di un pesoa ki nen N ka konxeba inda. N fla, Nau, ka pode ser. Isu é maldadi. Isu é maldadi. Isu é u ki N sufri na Purtugal i isu é pesoas ki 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 N konxe na Purtugal ki sta ta ben kontise ku mi na Kau Verdi. N ka pode dexa. I u ki N sufri é grasas a isu. Bu ten ki afasta-s di dus bons, ki kes bons pode ben djuda-u na fin. Bo ago bu ta afasta di es so pamodi kel otu ten más puder. Es uza puder di kel di Music Awards pe pe afasta di ses inimigu, pe afasta kel ami di ses inimigu. N fla, N ka ta faze isu. N ta N ta kontinua, N ta ser ses amigu i dipôs u ki es meste N ta tenta djuda-s. I foi isu ki N faze. N djuda-s, N djuda-s, N djuda-s. Ku un mês, faktu di es sta ta faze parti di nha amizadi, es kumesa ta subi. Es kumesa ta kumesa ta entra. Nton, la gau ki N oia géra entri es, N fla, afinal é si, é inveja, é ka. É klaru, i kes pesoa ki ki sta envolvidu na, prinsipalmenti na kel na kel anbienti di prémius, éra u ladu mau, né? N ben persebe kel-la, N fla, Nau, mi N ten ki skodje, mi N ka pode. I u faktu di N ter skodjedu, N afastadu. I kantu N afastadu, N afasta di nha, N afastadu di nha públiku, N afastadu, múzika N ta faze ningen ka ta obi, múzika N ta faze, divia staba na envolvedu na na prémiu, ka tanbe ka ta sta pamodi pamodi kel intriga, kel kel géra. Di prupózitu, N fla. Desculpa lá, mas isso ka pode ser dentro nha terra. Ami N sufri na Portugal e dipôs pessoas ki ka nem ka kaverdianu ki sta envolvido. Ou seja, es ka sabe dor di kaverdianu inda es ta ben na nha terra ki mi N sufri pa e ben go kaba ku mi. N fla N ka pode. Então N ranja un forma di N alerta kuzé ki é dretu kuzé ki é ka dretu. E pa mi kel kel mostra ma mi N ka kontenti ku kel ku kel kuza la é é realmenti ka ta faze-m ben tinha el da. N ka ganha dinheru através di kel-la, mi N ganha sô prémiu, mas en konsiderason pa povu, pa públiku ki el ntende, públiku sabe ma N tene i públiku sabe pamodi ki es da-m amor, ka foi nada pamodi prémius. I, mas realmenti a partir di kel dia ami nha nha nómi, nha kuza baxa, baxa pamodi es faze di propózitu pa baxa. Nton es tenta kria un siklu pa fitxa-u? Ya, Es faze di propózitu. Es fitxa-m mésmu, es fitxa-m un anu, dos anu, três anu, kuatu anu. Pamodi es ser midjór en palku, nunka más es ba buska otu algen. N lansa You and I, Orgulhu, N faze Orgulhu, videoclip Orgulhu. N faze Orgulhu ku kel mésmu inpreza ki afinal nu ben bira amigu, ki éra inimigu di es. E lógu ki es ganha más raiva, kel Orgulhu ka parse. Ô seja, un álbun ki podia. You and I ka obidu, N xinti nel un star, ka obidu. Ah, na kel álbum ten txeu. Oji N sta más animadu ki obi pamodi es boikota kel, kel álbum i tudu bira ta dipende di kel entrega di prémius tudu anu. Si parse la é pamodi é bon. Si ka parse é ka bon. É ka bon i foi isu ki kontise klaramenti. I si N kontinua ta ta fla na kuza ta pasa, klaru ka ta pasa. Es ta ganha puder, es ta fika la i pa, i pa mi si es perde, si es perde puder, Ami dja nen ka ta da-m pena pamodi N ta xinti ma é pesoas ki ka dibia staba. Algen ki sta i ki sta faze dretu debe sta, mas pesoas ki ka dibia sta, pur favor pa es buska otus ses otus ses don i ses talentu, pamodi ten algen ku kapasidadi. Epa, i i prontu, i i i prontu, i foi u ki akontise i N ta spera ma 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 es parti li di múzika na Kau Verdi ta ta midjora, N ta spera ma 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 prontu, ma ku kel tistimunhu li ki N fla, u ki N fla li, ma pesoas ta tenta analiza i ma ten kuzas ki ta faze realmenti dretu, mas ten otus ki ka ta faze dretu. I si kre nu alastra, nu alastra, ma ka ta faze. Entrega di prémius é un kuza ki ben di Stadus Unidus, ne? Bu lenbra na, na, bu ta lenbra kes entrega di prémius di. Rap music Bu sabe N ka se su rapara ma bu ta oi tudu dukumentariu atraves di Tupac di Snoop Dogg Dogg di di Jay Z di editoras ma editoras di Jay Z di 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 parti di Tupac ki N skesi nomi tudu es es ses gera kumesa atraves di ke entrega di konkursus di musika di entrega di premius. Ses géra, ses mata kunpanheru foi através di la. Kes tipu di konkursu li ta poi artistas kóntra kunpanheru. I na Kau Verdi, piór inda, pamodi Kau Verdi nen ka sta priparadu pa pa faze kes kuzas li. Kau Verdi sta priparadu sin pa divulga nos múzika, mas pa pa nu sta en konpitison ku kunpanheru ka sta. Pamodi realmenti nu ta fika. Ami si N perde, kel otu ganha. Ai si kel otu ganha injustamenti bu ta ami dja automaticamente ta fla na bo amor ku ta ganha bu ntende ta tenta jera logo confusão nton é ka bom é ka bom e é ka bom pronto divulga música tem monte maneira de divulga tanto ka foi bom na Estados Unidos kes Tupac morre Big morre tudo kela morre e ka ta ba ser bom na mundo inteiro si bu kre entrega reconhecimento entrega mas faze concurso pa um ganha pa kel otu ka ganha skese pamodi arte é ka concurso. Skese ka ta da rezultadu ti fin. I mo ki jeito N sarta oji atualidadi da múzika kauverdianu? Nton, múzika kauverdianu N sta kontenti pamodi ten Mário Lúcio ki sta ta faze grandis konsertus na Europa. N ta kontenti pamodi ten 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 nos nos inda Ferro Gaita izisti. N sta kontenti. Ten nos Prinsizito tanbe, N sta kontenti. Ten Bob Mascarenha tanbe, ten tradison, múzika, spetaklu. Dipôs, na parti di rap, N gosta txeu di stória di Gada Lomba. E ten stadu ta trabadja, alen di divulga se rap, e ta trabadja kel parti ki ki é mutu inpurtanti, ki ta ben djuda txeu. Há dias sta ta faladu di há dias onti nha amigu fla em relason a PCC N kre konxel. N ta atxa ma PCC sinplismenti konprende i konprende linhajen di rap. Bu ka pode trai rap, bu ka pode, si bo é rapper bu ka pode trai, bu ka debe, bu ka debe ser, bu ka debe perde prinsípius na rap. I acho ki el, acho ki el é un dos ki si kre el ta konsigi i leva kel prinsípiu. Ama N ta atxa ma. Pronto, ki dipôs ten kes partis afro, né? Kel parti afro, N ta atxa ma, ma pronto, é normal ten, pamodi afro dja en si, sen kanta dja ta, ta bira sabi. I ó ku kanta kes, kes palavras engrasadus, é pamodi kel pesoa é engrasadu, pronto. É ka meste si kanta dretu, é ka meste, é ka meste ten voz bunitu, né? Mas ten lugar pa es tanbe. Ten lugar pa sabura, pa durdura, né, di vez en kuandu, mas nu ka pode leba, pô-l na un, pô-s na un pantamar ki é midjór ki tudu. Nu ten ki pô-s na un pantamar djuntu. I ka ten ki ten midjór ki tudu. Si kre ten mil milhons di vizualizasons, nu analiza dretu si, se, si, i u purkê ki es sta, má ka kre dizer ki é midjór. Lá sta, é mesmu stória du milhor ka izisti. Sta la pamodi e sensia di kel pesoa del pa ser asi. Mas ka izisti ma el é midjor. Ka izisti midjor di Kau Verdi. E isu, nton, N ta kridita ma ma tudu izisti, mas ma nu debe so so nivela kuza, axu. E tive un kumentariu, N ka sa si bu odja, di Grace Évora tanbe ki da txeu pulémika, ki fala sobri Gamboa, ma un artista so ku múzika ka pode Ka pode subi. Un palku di kualidadi. Kual é bu narativa sobri isu? Ok, ami N ta atxa ma é pusível subi sin i até faz parti di spetákulu. Ami N konprendi Grace Évora, ma ma axu ki axu ki Grace Évora sa ta xinti ma algen sa ta da más amor nun du ki na otru. I inton Grace Évora sta axu ki ki e fla ma i na nha u ki N analiza é un é un é un festival i ten na mumentus di festival ten ki tene kel mumentu kel mumentu spontániu kel mumentu diferenti i si ten algen pa enkuadra na kel mumentu pamodi nau poi i ka i i axu ki pondu tinha ki so i públiku tinha ki so ok i foi bem engrasadu kel mumentu mas Kontinuandu senpri kel parti sériu, N atxa ma Grace Evers i sa ta analizaba di un otu forma, é si purke sa ta analiza públiku, ma públiku sa ta skese da amor na kes trabadjus más sériu i sa ta foka so na un tipu di trabadju. I mas tanbe kulpa é ka so di públiku, kulpa tanbe é di promotores. Di ken ki sa ta promove múzika. Nu ten ki po kada kenha na si grelha, né? O ki nu sta ta poi. Gosi é altura di múzika, múzika más, más, ten múzika di kriansa. Oji N kre txoma so atenson a kriansa. Bu ta bai, bu ta poi momentus di kriansa, bu ta skodje múzika sertu. Te oji é múzika tradisional, bu ta bai, bu ta sabe poi, bu ta sabe, ma bu ta anunsia, bu ta inxina públiku kual é kel momentu. Nton acho ki é isso ki nu mesti fazi kes separason pamodi tudu izisti mas ten kada kenha na si na si momentu i na si lugar. I ten spasu pa tudu? Ten spasu pa tudu sin, ten spasu pa tudu pamodi dia é 24 ora. I tanbe tive tanbe um Gilito tanbe ki fala sobre isso ki é fla ma ten rapaz ten ki ta pusa mas na kualidadi ki kualidadi sta poku esse ta MCs i ku rapaz di Kotxipó tanbe. Aton anos nu nu sta em predizajen. É inportanti, un dus kuzas inportanti, ka ka inkosta ningen di ladu. Pamodi bu pode sa ta inkosta un grandi kritiku, un grandi pesoa ki pode djuda tudu kes anbienti li. I ami, komu N ka dadu oportunidadi pa N papia, N kala. Ami, u ki N ta atxa é, é pusível djuda. I é pusível djuda nãu distruindu, ma sin ajudandu. Pamodi objetivu di kada Pesoa ki ten ki ta xinti ma briu di kanta é agrada kel pesoa ki sta la frenti. Nton é ka ta sota. El é sa ta uza kel kuza más sábi ki el ta atxa ma pesoa sta kontenti, el ta uza. Só ki komu ta fika el ton sábi, el ka ta dizisti, el ta kontinua, el ta ganha vísiu di kel kuza. Nton axu ki pesoas debe prende ma há otras formas di kativa públiku. I i si kel forma li sta visianti, dja bu faze un bes, dja bu faze dos bes, ka bu faze-l más, pamodi sta txeu visianti i sta txeu igual. Então o ki ta kontise é por isso ki surji muitus rap gentis bons di toka gaita dja ta didika pa kotxi pó. Pamodi oia un ta da sertu e e bai igual. Mas si si dizeju é ka pamodi e sabi, si dizeju é pamodi e kre atinji mesmu públiku di kel otu. Ma pa mi kel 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 primeru ki kumesa na kotxi pó el el e akaba pur e entra em kaminhu prigozu. Pamodi e entra na Kontxipó, e ka e e e kontinua na Kontxipó i e ganha, e da, e mostra ma é pusível otus tanbê entra. Nton, e dibia kontinuaba na Kontxipó, má e dibia alteraba Kontxipó di un forma más involuson, ivolutivu. I aí, kes ki ta entra tanbê ta odja, epa, Kontxipó txiga na un pontu ki ki dja é más ka Kontxipó, é world music, é afro. I pamodi Kontxipó é tipu afrobeat. Né dja gajo foi muito gajo foi eu ta lembran txeu e e Buraka Sound System es es kumesa na kuduro mas ses kuduro avansa Avança, tive um certo avanço. es ka para es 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 roda mundo inteiro Europa inteiro ku afro ke beat ki ninguém ka ta kria na na Europa era mas rock mas es konsigi por pamodi es konsigi pega kel afro Es poi ingredientis di otus stilus, es konsigi leba kel afro, es konsigi evolui kel múzika. I N atxa ma ami si N kumesa kotxi pó, N pode kumesa N kotxi pó, má N sabe kual é objetivu, ki é ki da un bokadinhu di kotxi pó, mas pa más tardi mostra ma ma N sta na kotxi pó, má pamodi N ten kapasidadi di N sta na múzika, N ten kapasidadi di muda stilu. E e e N ata faze un fuzon ku afro beat e foi is ki Buraka Sound Sistema faze. Mas ken ki ka sabe kela o ki entra ta ganha visiu di aplauzus di publiku, ta ganha visiu di ganha se dinheru. Enton es ta kre fika so na kela. Es ka ta kre sai di konfortu. Enton pa mi u ki sa ta pasa e e e e falta di informason pa kes pesoas ki alias e ten la na kotxi po Há un bon vantajen, ten senpri un bon tokador di gaita. Otu vantajen bon, nansi txeu mininus ki ka ta liga gaita, bira ta pega gaita. Ganha kel paixon pa gaita. Ya, más un vantajen. I futuramenti, ken ki konsigi distrui, distrui Kotxipó i konsigi volta pa Funaná, ta ben ganha ta ben ganha dja stória di ganha nau ta ben ganha valor ta ben ta ben konsigi realmenti konsigi buska funaná i i konsigi i faze inda midjor trabadju ki Kotxipó ten stadu ta faze so pa alguns públikus ta ben konsigi ganha rispetu i Kotxipó é apenas midjor kuza ki sta ta kontise na Kotxipó é apenas malta sta ta kumesa ta toka gaita Rapasinhus novus dja kumesa ta pega na gaita, vantajen é kela y si kalhar futuramenti Funaná ta volta y Kotxipó ta bai. Y Kotxipó pode torna so un afrobeat y ken ki realmenti konprende di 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 afro né ta konsigi alteral. Mas N ta prifiri pa algen ser más sienti na kanta y y papia kuza dretu y prinsipalmenti badja. Pa, pa, pamodi badja tanbe te, ten ki ter beleza. Inton, tudu kela é pa odja dretu pamodi pa nu mesti muda, né? Mas é possível midjor, mas não destrui. Jay, foi um prazer imenso ter-u ali na podcast Pode Ben. E, e, e nós que sempre bem de ouvir Jay e ter-u ali mais um vez para pa alegra-nu ki sempre kuza ki bu, bu fazenu, bu ta kontinua ta fazenu, pa nos tanbe ki sempre bu ka ben da show, ma sempre nu ben fika ta obiu ku sodadi di di un atuason di bo ali na Cabo Verde, sempre kel energia ki bu bu, bu traze pa palku é inkomparável. Por isso ki ki é bom teneu di novu li na na Cabo Verde, é bom teneu li na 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 Rádio Cidade e desejau sucesso e ki bu ben mais vezes, ka bu dexa pasa longu tempu, pamodi ninguém ka pode parau. Yeah, yeah. E tem nu tem otus ilhas també, há dias N tive na Luxemburgo, staba la maioria de Santo Anton e foi um prazer canta pa es pon es ka konxeba e mas es kumesa ta konxe durante uma hora e meia es konxe, ou seja N dja N tinha noção ma es ka ta konxeba, ma es ka konxeba mi, mas es observa um artista na palco e ku início, princípio e fim né, então na fim es da parabéns fla odja N ka konxeba ma. Ma foi muito bom, né? N kre fala agora di língua Santo Antão, ma N ka konsigi. Tá bom, Jay. Desejo sucesso e também bom show lá para sábado, que tudo corre direito. Bu sta convidado. Sta sta lá, de certeza. Bu tem que cantar no Sadouro. Oh, yo, yo. Nem se um cheirinho, bu tem Ah, que não, parar. tá cantando, tá cantando, tá cantando. Mas, Jay, sucesso. Muito obrigado por estar ali conosco. Ok. Thanks, thanks. Exatamente. E assim foi mais um podcast Pode Bem, by Mega Força e energia que tu tens com o nosso convidado que foi Jay Moreira.